Turabaramukije abakunzi mwese mukurikirana ibiganiro bya Ikimamara Agency. Uno mwanya twari dufise umutumire, tukaba dushaka no mutumire abanze yatwidondora. Yo nitwa Marlene Nina batazira icana cakuza. Icya mbere ndakunda kuririmba. Ibyo byavuye muri kwa kwitanga arapfira gushika baranamubomba nukuri sinoba nkibigira ibanga araprefera cyane nanjye bikandenga. Twigana n'abakwita icana ca Kristo. Bon, icana ca Kristo hama bararintazira uko nyene rirankurikira rya icana ca Kristo uko nyene. Nina n'umuntu ki mu buzima bwa misi yose, kandi musanzwe ukora iki? Urubatse canke bimeze gute? Oya, sinubatse, ndi umunyeshuri. Encore ndashima Ikimamara kuri no opportunité parce que Ikimamara ni imwe muri agence nyinshi zikurikirana abajene n'amatama yabo. Ndashimiye Ikimamara, nogisaba ko cobandanya citaho n'abandi bajene, yeah, bakaronka ama opportunité nk'ayo. Sawa sawa, ugira umunsi mwiza.